Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d tiẓeṭ d tayri, d talemmast deg ufyir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tiẓgi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-nneɣ aqbayli d afsi, fell-i d amaziɣ d uḍil, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad ɣ-twalim, d nnuba-nneɣ ad d-tezzi, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma, ayetma, azul fell-awen. Ass-a, tagnit teḥṛes. Aneɣlaf n ṭṭrad n Lezzayer d win d-yessufɣen yiwen yizen anda i yebɣa ad aɣ-yessimes u ad yecɛel times. Nekkni mačči seg wid iḥemmlen tazzla idammen, mačči seg wid ireggwin kan akka, nekkni d wid yettnadin ɣef uzref n uɣref aqbayli, i wakken ad yesɛu afraniman, u ad yuɣal d amunan. Wagi yiwen ur aɣ-t-ittekkes. Ma d ayen nniḍen, kra n wayen akk ara d-inin d lekdubat. Imi s trumit fkan-t-id akk les agences de presse n ddunit merra, yettunefk-iyi i wakken ad sen-d-rreɣ s tidet nesɛa nekkni. Alerte rouge. Nous prenons l'opinion internationale à témoin. Le ministère algérien de la Défense vient de déraper gravement en publiant un communiqué dans lequel, sans aucune preuve, il accuse le MAK de préparer des attentats terroristes. S'appuyant sur de prétendus aveux d'un certain H. Nourdine, qui serait notre militant, il affirme l'invraisemblable. En tous les cas, que tout le monde le sache, il ne saurait être un militant du MAK, celui dont il parle. Nous mettons au défi le ministre algérien de la Défense de donner le nom de ce prétendu militant du MAK, sa date de naissance et son lieu de naissance, de telle sorte que les citoyens puissent vérifier par eux-mêmes la véracité des dires et des accusations. Ce grossier mensonge ne trompe d'ailleurs personne, ni en Kabylie, ni à travers le monde. Fabriqué après les manifestations pacifiques du 8 mai 45. Le pouvoir algérien a déjà essayé récemment le même stratagème avec l'affaire Walid Nekkiche, sans succès. N'oublions pas l'affaire de Cap Sigli en 1978 et l'incroyable scénario échafaudé dans les bureaux de la sécurité militaire algérienne pour briser l'élan démocratique et de liberté venu de Kabylie et qui risquait de réveiller l'Algérie. Après les grandioses marches du 20 avril dans les trois capitales de Kabylie, comme un seul homme a revendiqué son droit à l'autodétermination. La junte militaire en panique sort de sa poche la carte du terrorisme que le MAK a toujours condamné de toutes ses forces, avant tout le monde, et que nous condamnons, y compris maintenant. Le communiqué qui vient d'être publié vise quoi, en fait ? Il vise à faire peur et pousser les militants du MAK à entrer en clandestinité. Nous ne céderons pas à la peur et à la répression. Après la clandestinité, le pouvoir serait tenté d'organiser des attentats qu'il va attribuer au MAK, de telle sorte à dresser le monde contre lui et l'accuser d'organisation terroriste, comme il a essayé de le faire par ses mouches électroniques, ses agents et ses relais. Le MAK et l'Anavad, le gouvernement provisoire kabyle en exil, prennent l'opinion internationale à témoin. Il n'y a jamais eu l'ombre d'une idée terroriste et ce n'est pas aujourd'hui que nous y serons contraints. Le MAK est d'essence pacifique et nul ne saurait l'en éloigner. Tout acte qui viendrait à être commis dans les jours à venir sera clairement l'œuvre des services algériens. Jamais nous n'y serons associés de près ou de loin. Nous sommes un mouvement qui s'appuie sur le droit des peuples à disposer d'eux-mêmes et non sur un quelconque recours à la violence de notre part. Ce n'est pas parce que le ministre de la Défense nous menace que nous allons aller dans le sens de ses desseins. Nous ne prendrons pas le maquis et nous affronterons par le droit et la raison l'ignominie à laquelle le pouvoir algérien voudrait nous assigner. La Kabylie sera indépendante, quelle que soit la répression, sa férocité contre la Kabylie et ses enfants. Ces menaces ne nous font pas peur car nous n'avons rien à nous reprocher et nous souhaitons que le monde entier le sache. Ces accusations sordides et sans fondement aucun ne cherchent qu'à donner à l'opération Zéro Kabyle, que les militaires ont parrainée par ailleurs, adoptée fin août 2019 à Mostaganem, pour se donner les bases de la légitimation d'un génocide anti-kabyle. J'appelle toute la presse indépendante en Algérie, la classe politique démocratique, les intervenants sur les réseaux sociaux à dénoncer ce complot contre des innocents au nom de la conscience humaine et au nom du droit tout court. J'assume devant le peuple kabyle et le monde entier notre pacifisme et nos condamnations sans appel du recours à la violence. J'appelle le Conseil de sécurité de l'ONU à interpeller au plus vite les autorités algériennes sur ce dessein génocidaire, conformément à la lettre que nous lui avions adressée en septembre 2019. Nous mettons en garde le régime algérien contre la violence et ses dérives. La Cour pénale internationale est d'ores et déjà saisie pour suivre de près l'évolution de la situation des droits de l'homme en Kabylie. Vive la Kabylie libre et indépendante. À bas le déni du droit à l'autodétermination des peuples. Yessetma, ass-a, yal yiwen ad t-id-yeɛnu nnif, ad t-id-yessiweḍ nnif, ad t-id-tessiweḍ teqbaylit ar lḥir. Ur nettaǧǧa ara adabu azzayri i wakken ad yawi tarwa-nneɣ ar leḥbas, neɣ ad tt-ineɣ, neɣ ad tt-iɛeggeb. Nekkni mačči d irebraben, tessnem-iyi nekkini. À la limite, je suis un poète. Nekkini d amedyaz, win iḥemmlen tudert, win iḥemmlen leḥmala n yemdanen, mačči d win ineqqen. Ur sɛiɣ ara leḥmala n lmut, ḥemmleɣ leḥmala n tudert. Ɣef waya, ad sen-iniɣ i yimsulta iqbayliyen, ad sen-iniɣ i yiserdasen iqbayliyen, ifesyanen, d akken tawaɣit ara d-iteddun ɣer tarwa-nwen, ɣer waytmaten-nwen, ɣer tyemmatin-nwen, ɣer tyessetmatin-nwen d watmaten-nwen, ur ttaket ara afus deg-sen. Ihi, yal yiwen ad iɛqel bab-is. Nenna-d taqbaylit tesɛa azref ad tidir gar leǧnas. Yiwen ur aɣ-t-ittekkes ara. Nekkni nusa-d ifassen d ilmawen, iqerray-nneɣ d ačaranen. Nesɛa tikta, nesɛa ṣṣwab, nesɛa tirugza, nesɛa tafenṭazit. Ur nteddu ara di tumsixin, ur nsemsax ara lɛibad, ur nekkat ara yiwen, ur nqebbel ara i wakken tarwa-nneɣ ad tettwet. Asiged ur aɣ-ssagaden ara. J'appelle les militants du MAK à ne pas entrer dans la clandestinité, à ne pas paniquer. Nous n'avons aucun droit d'avoir peur ou aucune raison de nous cacher. Nous défendons l'honneur, nous défendons le droit, nous défendons la raison. Nous sommes un peuple civilisé. Qu'ils soient des barbares, eux, nous le savions déjà. Mais nous ne tomberons pas dans le piège d'être des barbares comme eux. Je vais saisir dès demain l'ensemble des instances internationales par écrit. Et je demande au Conseil de sécurité de se réunir, comme je l'ai dit dans la déclaration, pour interpeller le régime algérien sur ses desseins génocidaires. Vive le peuple kabyle, ad nidir d ilelliyen nekkni s Iqbayliyen, d aɣref d aɣlan yuklalen leqder. Ǧǧiɣ-awen talwit.